Halo guys, dan kembali lagi di teknoreview.net. Kali ini kita akan mereview keyboard mechanical VX5. Let's get into it. Keyboard mechanical VX5 ini datang di dalam packaging seperti ini. Di kotaknya tercantum bahwa keyboard ini full RGB, bisa diprogram dengan software, memiliki ANKI rollover, dan bisa menyimpan sampai 32 makro. Box ini juga mencantumkan bahwa keyboard ini adalah hot swappable dengan seri type switch. Mari kita buka. Saat kita buka, yang muncul pertama adalah kartu warranty seperti ini, dan juga instruksi produk. Di bawah kedua kartu itu kita bisa melihat keyboardnya. Keyboardnya disarungi oleh plastik seperti ini yang kita bisa buang saja. Dan first impression keyboardnya memiliki build yang bagus untuk harganya. Lalu setelah keyboardnya sendiri, dalam plastik bag kecil ini ada sebuah keycap puller dan juga switch puller. Dalam box itu juga ada kabelnya. Kabelnya sendiri adalah micro USB dengan kabel tanpa paracord. Nih seperti ini. Mari kita melihatnya dengan lebih detail. Saat Anda ingin plugin keyboardnya, ada dua lubang, yaitu lubang kanan dan lubang kiri. Anda tinggal pilih salah satu aja, nggak usah diplugin dua-duanya kok. Setelah diplugin, keyboardnya akan nyala seperti ini. Keren kan? Dan juga akan langsung ada rainbow RGB. Keren nih. Keyboard ini juga memiliki beberapa mode RGB yang lain. Mari kita coba satu-satu. Tadi di box mencantumkan bahwa keyboard ini hot swappable. Mari kita coba apakah itu benar atau tidak. Waduh, salah. Ternyata memang benar. Setelah kita coba, keyboard ini memang benar-benar hot swappable. Switch type-nya adalah OETMU switch. Yang saya pilih adalah blue, tapi Anda bisa mendapatkan switch red dan brown. Keycap-nya sendiri adalah single shot ABS, jadi tidak se-sturdy PBT sih, tapi nggak apa-apa lah. Mari kita pasang kembali. Keyboard ini juga memiliki beberapa mode RGB yang lain. Nah, mari kita coba dalam 1, 2, 3. Bukan hanya mengganti mode RGB-nya saja, kita juga bisa merubah kecepatan lampunya bergerak seperti ini. Nah, setelah itu keyboardnya ini juga memiliki software. Mari kita lihat cara mendownload softwarenya. Untuk mendownload softwarenya, kita ke fortiseries.net, support and software. Lalu kita mendownload mechanical keyboard VX5. Klik download, tunggu selesai, unzip, install, extracting, dan run softwarenya. Seperti itu guys, mudah kan? Setelah itu mari kita loncat ke typing testnya. Nah, kita datanglah ke konklusi keyboard ini. Keyboard ini overall lumayan bagus, apalagi di harganya yang hanya 450.000.
Bagi gamers yang sering jalan-jalan dan ingin keyboard mechanical, tidak ingin memainkan keyboard di laptop, saya bisa merekomendasiin ini. Apalagi jika budget Anda tidak terlalu mantap. Ini keyboard yang sangat lumayan untuk harganya. Oke guys, jangan lupa like, subscribe, dan komen jika Anda punya pertanyaan. Dan sampai jumpa di video berikutnya.